Nyibutsa akaranga, nyibutsa akaranga, nyibutsa akaranga. Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi, izina ry'iwanje ni Feliciano Bankunguka, muramenyereye mu kiganiro Nyibutsa akaranga gica ku muhora wa YouTube kuri Nyibutsa akaranga TV. Igikorwa ni ukumenyesha imico myiza yamye iranga Abarundi kuva kera gushika n'ubu, hanyuma ico gihugu bubatse barakidushikiriza gushika n'ubu, natwe tubwirizwa kukibungabunga kugira ngo tuzogishikirize abandi. Nuko rero turabandanya rero turondera iyo mico kama, tukarondera abayizi bakayitwibutsa, abayizi ni vyiza ni ukwiyibutsa, abatayizi nabo bakayimenya. None rero ni ukubandanya rero dufatana mu mugongo, umwe wese icazi akadufasha kugira ngo natwe tukimenye, hanyuma tuzokiyagire abandi. Uyu muhora rero wo kuri YouTube nkaba nawutanguje kugira ngo tuzoze tuributsanya ibijanye n'iyo mico myiza y'Abarundi. Maze iminsi ndabereka imico ijanye no kurekuriranira, tugaca tunywanisha n'ijambo ry'Imana tubona ubu dusengeramo mu bice bitandukanye, aho tuja gusenga tukabona yuko iyo mico ihuye n'ijambo ry'Imana twumva ubu, kandi bobo batasoma ijambo ry'Imana, ariko n'ivyari mu mitima yabo, maze rero bose bakabihurizako, bakabishira mu migigwa, mu mico n'imigenzo yabo. None rero uno munsi ndafise ico tuganirako, nipfuza ko tuganira ku gikoresho co hambere bita ingeyo. Ingeyo woba umaze kuyibona aho yoba iriko irakora mu mico kama y'Uburundi, ariko hariho n'abandi benshi batarabona ingeyo, abandi barayumvise batarabona n'ishusho yayo, batarabona ico ikora, abandi ntibazi n'ico yari imaze. None rero reka mbanze ndayibereke ku batarayibona. Ego Kiranga yaba yambaye Ego Kiranga yaba yambaye. Nuko rero ingeyo murashoboye kuyibona. None rero yari ifise ibikorwa bikomeye cane mu buzima bw'Abarundi baho hambere, ni ibikorwa vyinshi bambara ingeyo. Reka turabe gatoyi. Ingeyo mbega yari igizwe n'iki? Nimba wayibonye. Ingeyo yariko insimbi, insimbi rishobora kuba ari irya mbere uzibonye canke wumvise ijambo insimbi, ugaca wibuka hariho n'abantu bitwa ba Rusimbi. Hanyuma wabonye yuko hariko n'urusato rw'igikoko, nivyo vyari bigize ingeyo. Hama rero urwo rusato bagaca barukanira ku gataro gatoyi kamwe bashobora kwambara bagashira ku mutwe, kaya nk'agataro gatoyi gakwira mu mutwe, bagaca bakanirako urwo rusato, aho imbere bagaca bashirako insimbi. Ego none rero mu bikorwa vyayo tubanze twumvirize abakurambere bo ku Mpinga, ni muri komine Mpinga Kayove, intara ni Rutana. Abakurambere harimwo Kafara mumenyereye mu kiganiro Nyibutsa Akaranga TV, kuko hari ibindi biganiro twakoranye nashitse hariya ku Mpinga. Twumvirize rero igikorwa kimwe muri vyinshi baza kutubwira ico iyo ngeyo yakora. Murakoze. Arambara n'igitutu n'ikintu bita intutu, uwo basenga yaba yambaye intutu, niko isimbi inyuma yo mu mugongo bakira bayingwa n'agahama. Bayita ingondo, ukwira ingondo. Voilà, ok. Ego, nk'uko rero muhejeje kuvyumva muri izo nkuru dukuye muri ayo mashusho, nuko ingeyo ari kimwe mu vyambagwa vya Kiranga. Mu bintu Kiranga yari afise harimwo ingeyo. None mwamukurikiranye ati yariko aratwereka n'ingene ngo vyagenda kafara, ngo nguwo basenga bakiranga rero yaja ku ntebe, hama rero ku ntebe akicara, hama rero uwo ni nico asaba akicara imbere yiwe, agakoma amashi ati Kiranga kiri umweru urampa ibi n'ibi, hagarara ati urampa inka n'ibibondo, hama rero Kiranga akavumera kubera avyumvise. Nuko rero uwo muntu yaca yumva yuko n'ivyo ariko arasaba azobironka. Kiranga kiri umweru urampa inka n'abana, urangirira ibi n'ibi. Kiranga nawe akavumera kugira ngo yemeze ko ivyo uwo muntu asavye avyumvise, kandi uwo muntu nawe azobironka. Atweretse rero Kiranga yaba yambaye intutu, intutu mwayibonye, ngo akaba yambaye n'isimbi imbere no mu mugongo. Wabonye ariko arabitwereka mu mashusho, ngo yaba yambaye intutu, ngo akaba yambaye ngo n'isimbi ngo imbere no mu mugongo. Ico ni ikintu gishasha nanje nungutse. Sinari yuko Kiranga mu vyambarwa vyiwe harimwo insimbi, hanyuma ngo akiraba n'ingwa ngo n'agahama, hanyuma rero ngo bikitwa ingondo. Iyo ngwa rero yambara yisiga n'agahama. Nanje kibaye ikintu gishasha nungutse, kuba mw'iyo ngwa yisiga yarakoresha n'agahama, ni ikintu gishasha. Nawe nk'umutohoji sinzi yuko ico aho watohoreje wari bwakironke. Nuko rero tuca dusanga rero mu mico aho turi, nimba uri nk'imakamba, uwundi akaba ibururi, uwundi ari imwaro, uwuri mu Kirundo, iyo migigwa dusanga ari akantu kaza kariyongerako. N'uwuri Gitega wabonye Kiranga yiraba ingwa, hari aho kumbura atoba yarashiramwo n'agahama, canke mw'ivyo vyambarwa vyiwe naho aho yoba yarahereye hatoba hariko n'insimbi. Urumva rero yuko tuza turatohoza mu mice itandukanye yuko hari ibindi tuza turunguka. Kiranga yarambara insimbi imbere no mu mugongo, niko abakurambere bo ku mpinga batuyagiye, agaca yambara rero n'intutu. Mu vyambarwa vya Kiranga rero urabona yuko ico kintu tucungutse, turungutse, turavyiyumviye. Nuko rero ingeyo turayibonye, Kiranga iri mu vyambarwa vya Kiranga. Nuko rero mwebwe mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi, nuko mwumvise kandi yuko Kiranga yiraba n'ingondo. Hariho n'ibindi Kiranga yaba afise. Mbega iyo ntebe yicarako yari intebe y'iki? N'iyindi migigwa yose uko yagenda, vyoba ibintu vyinshi tuzobashikiriza. Nuko rero ingeyo mwayibonye, mukaba mwumva yuko yari mu vyambarwa vya Kiranga. Ibikorwa n'ibindi ni vyinshi bijanye n'iyo ngeyo. Reka rero uyu munsi tugarukirize ngaha, tuzobandanye mu bindi biganiro vyo hanyuma, kuko murumva yuko igikorwa kikibandanya, ibikorwa ni vyinshi. Kandi nkabashimira yuko mbona muriko muritwararika ikiganiro, muri benshi muriko murakurikirana urubuga. N'ejo rero tubandanye twigishanya imico n'akaranga vy'Uburundi. Nkaba ndabasezeye rero mwese mvuga nti tugire amahoro, umwe wese yubahwe mu vyiwe no mu biwe, akomeze amahoro, yubahe ubuzima bwa mugenzi we nk'uko Abarundi babidushiriye mu mico yabo, kandi. Nk'uko tumaze tubyiga, twirengagize no guca duha ibihano abatugiriye nabi. Turenze ko twunga ubumwe, turondere ingene duhariranira, niba bishoboka twiyuzuze n'abantu bose. Niyo mico y'Ikirundi. Tugume ku mico yacu rero. Uwukugiriye nabi, uwukwivye ikijumbu, ntuce ufate ukuboko ngo ushire kw'ivi uvunireko, ahubwo ube uwo gutanga imbabazi, mwiyuzuze. Tuzobandanya tuganira mu bindi biganiro vyo hanyuma. Mugire amahoro. Nyibutsa akaranga, nyibutsa akaranga, nyibutsa akaranga.